إلا لله.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة. Lurus dan rapatkan shaf. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إلهنا يا ربنا سبحان الله. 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 الحمد لله.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين حمدا حاملين حمدا ناعمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, pertama-tama marilah selalu kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat, dan salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami sampaikan hasil watak tarawih putaran malam ke-21 berjumlah Rp565.000. Rp565.000. Kami ucapkan jazakumullah ahsanul jaza. Semoga amal Bapak Ibu sekalian dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada adik-adik ya, duduk yang rapi, tidak bicara. Kalau mau bicara di luar, adik-adik ya. Dengar ya. Kalau mau main di luar, kalau mau sholat di masjid. Kalau mau main di luar, mau sholat di masjid ya. Penceramah kita ini malam Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Muhammad Subhan STHI. Alhamdulillah beliau telah hadir bersama-sama kita. Marilah kita dengarkan ceramah beliau. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha basirum bil ibad. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim hikayatan an nabiyillahi Musa alaihi salam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para alim, para asatid, para asatidah, para sepuh, para pini sepuh, para tokoh masyarakat, hadirin, hadirat dan adik-adik sekalian, hafidhoni wa hafidhakumullah, bil khusus segenap pengurus Masjid Al-Akhbar PWI yang semoga pengurusnya dan jamaahnya serta donaturnya semuanya saja semoga selalu dalam naungan rahmat, barokah, perlindungan serta bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin, insyaallah. Dan wabil khusus guru kita Ustaz Abdul Fattah dan para asatid yang lainnya, mata'anallah bituli hayatih wa nafa'ana bihi ulumih fidaraini, amin. Para jamaah sekalian, hafidhani wa hafidhakumullah,
Malam ini saya diminta untuk bicara tentang mengenal Allah sebagai Ar-Razzaq. Ar-Razzaq secara bahasa diterjemahkan dengan yang maha pemberi rizki. Jadi Ar-Razzaq adalah Allah yang maha memberi rizki. Artinya rizki kita yang memberi bukan makhluk, tapi Allah. Maka ibu-ibu tidak boleh berharap rizki pada suami, pada anak, tidak boleh. Berharap rizki hanya pada Allah. Kalau minta uang belanja sama suami tidak apa-apa, minta jatah pada anak tidak apa-apa, tapi berharap rizki hanya pada Allah. Karena yang berkuasa memberikan kita rizki itu sejatinya hanya Allah. Para jamaah sekalian, hafidhani wa hafidhakumullah, kata Ar-Razzaq itu dalam Al-Quran ditemukan hanya sekali. Kata Ar-Razzaq, yaitu dalam Al-Quran surah Ad-Dhariyat, surah ke-51 ayat 58. Allah berfirman, A'udzubillahi sami'il alim minasyaitonir rajim. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah adalah zat yang maha pemberi rizki, yang memiliki kekuatan yang kokoh, yang maha kokoh. Jadi sifat Ar-Razzaqnya Allah itu disandingkan dengan Allah sebagai Dzul Quwwah, pemilik kekuatan, dan Al-Matin yang maha kokoh rencananya, artinya apa yang Allah kehendaki pasti terjadi. Artinya rizki ini betul-betul telah ditetapkan oleh Allah, sehingga tidak ada satupun orang yang bisa mencegahnya kalau Allah bilang sampai, dan tidak akan ada yang bisa mendatangkannya kalau Allah bilang memang bukan jatahnya. Kalau bahasanya Nabi ngajari kita doa selesai sholat itu, Allahumma la mani'a lima a'taitah wa la mu'tiya lima mana'tah wa la rawadda lima qadaitah wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Jadi sebetapapun kita mengupayakannya, kalau memang bukan jatah kita, nggak akan pernah sampai kepada kita. Sebagaimana kalau memang itu jatah kita, mbok kita menghindarinya, akan sampai kepada kita. Itulah Ar-Razzaqnya Allah yang disandingkan dengan Dzul Quwwah dan Al-Matin. Makanya kalau terkait rezeki ini kita tenang-tenang saja sebenarnya, nggak usah ragu-ragu. Karena semua itu sudah betul-betul dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam kitab Hulyatul Auliya karya Abu Nu'aim Al-Asfahani atau Al-Isfahani rahimahullah, beliau mengutip di pada bab tentang Hasan Al-Basri rahimahullah. Apa kata Hasan Al-Basri rahimahullah? Alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi fatma'anna qalbi, kata beliau. Saya tahu betul bahwa sesungguhnya rizki saya tidak akan dimakan oleh orang lain, tidak akan diambil oleh orang lain. Maka ya saya tenang, hati saya tenang. Dan wa alimtu anna amali la ya'maluhu ghairi fastaghaltu bihi, kata beliau. Dan saya juga tahu bahwa apa yang menjadi pekerjaanku tidak akan dikerjakan oleh orang lain juga. Maka saya pun fokus dengan apa yang menjadi jatah pekerjaan saya itu. Karena kita ini kan kalau di surah Al-Lail Allah bilang inna sa'yakum lasyatta, sesungguhnya usaha kalian itu pasti bermacam-macam. Allah bilang dalam Al-Quran, nahnu qasamna bainahum ma'isyatan fil hayatid dunya, kami telah membagi-bagi penghidupan manusia itu dalam kehidupan dunia ini. Sudah ada jatahnya masing-masing. Maka nggak usah kemerungsung terkait dengan pencapaian orang lain, memang itu jatahnya. Maka kata para ulama, mungkin kita tidak tahu alamat rizki kita, tapi rizki kita tahu alamat kita. Pokoknya mbuh ya apa ceritanya sampai kepada kita. Sehingga dikatakan dalam perkataan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, yang dikutip juga dalam kitab Hulyatul Auliya. Apa kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an? Inna rizqan tatlubuhu wa rizqan yatlubuka. Jadi ada model rizki itu yang kamu mencarinya, dan ada
rizki yang modelnya mencari kamu. Jadi ada rizki itu yang kamu mencarinya, ada rizki yang mencari kamu. Kata beliau, fa illam ta'tihi ataka. Di mana sekalipun engkau tidak mendatanginya, maka dia yang akan mendatangi kamu. Jadi kalau pergi sekalipun, kalau itu jatah kita, putar balik. Pasti itu. Maka para John Bowers tidak usah khawatir lah. Kalau memang dia jodohmu, mbok pergi pasti putar balik itu. Mbok ya apa carane. kalau memang rizkinya. Allahu Akbar. Ini keyakinan dipegangi oleh para ulama-ulama terdahulu dari generasi sahabat, tabi'in, dari salafus soleh lah kalau bahasa kita. Jadi soal rizki itu betul-betul mereka itu nggak ada khawatir sama sekali. Karena semuanya betul-betul telah ditakar dan tidak akan tertukar, itu rizki itu. Jadi rizki itu betul-betul telah tertakar dan tidak akan tertukar. Maka dalam kitab Al-Fawaid, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah menyatakan, falau farrul abdu min rizkihi kama yafirru minal mauti la adrakahu rizkuhu kama yudrikuhu al mautu. Andaikan seseorang itu lari dari rizkinya, menghindar dia, sebagaimana dia menghindar dari kematian, maka sebagaimana kematian bisa mendapatinya, maka rizkinya pun akan mendapatinya. Mbok melayu koyo opo wae, orang dari kematian tetap kematian akan berhasil mencapainya. Rizki rupanya sama seperti itu. Sebetapapun orang lari dari rizkinya, kalau memang jatahnya sampai juga rizki itu pada dia. Mbah ya apa caranya? Makanya begini, kalau ada orang menipu terus berhasil, berarti dia telah mengharamkan jatahnya sendiri. Padahal kalau dia mau sabar dikit aja nggak usah nipu, dia dapat yang sama sebenarnya. Ada orang korupsi misalnya, dapat 1 triliun misalnya. Kalau dia mau sabar dikit aja nggak usah korupsi, dapat 1 triliun juga. Oh itu jatahnya kok emang. Cuman karena dia nggak sabar, akhirnya dia mengharamkan jatahnya sendiri. Saya ulang, karena dia nggak sabar, dia mengharamkan jatahnya sendiri. Ada orang nyolong motor berhasil. Kalau dia mau sabar dikit aja, dapat motor dia. Oh emang jatahnya kok itu. Cuman karena nggak sabar, dia mengharamkan jatahnya sendiri. Itu kenapa para ulama tidak mau nerjang yang haram-haram, karena tahu sudah ada jatahnya, ngapain maksain yang haram-haram. Wong kalau kita mau sabar kita dapat yang halal kok. Itu seperti itu. Nah, kenapa tadi Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah mengaitkan dengan kematian? Karena memang ada riwayat yang menyebutkan bahwa orang itu tidak akan mati-mati sampai jatah rezekinya habis. Dalam sebuah hadis di sini riwayat Ibnu Majah dan yang lainnya dikatakan bahwa inna ruhal qudusi nafasa fi raw'i anna nafsan antamuta lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullah wa ajmilu fit talab. Kata Nabi Okamakal, sesungguhnya Ruhul Qudus malaikat Jibril membisikkan dalam hatiku bahwa sesungguhnya setiap jiwa itu tidak akan mati hingga dia telah menyempurnakan rizkinya dan ajalnya. Jadi kalau rizkinya belum habis tidak akan mati-mati. Jadi kalau hari ini diantara kita udah mulai ngurangi makan manis-manis, udah mulai ngurangi minum kopi hitam, udah mulai ngurangi makan daging, ya itu hati-hati aja, berarti udah mulai berkurang itu berarti. Tapi jangan terus yang masih makan segalanya terus kepedean, berarti saya masih lama Ustadz ya. Masih masuk semua, ongol-ongol, duren masuk semua. Misalnya. Ya jangan gitu juga. Kadang ya ada yang mendadak juga gitu. Jangan mentang-mentang mie godok cabai mete masuk semua tuh. Artinya kita yakin bahwa kalau kita masih hidup, jatah rezeki kita pasti ada. Sehingga ada guyonan di antara para ustadz itu,
Ustadz itu seringkali gajinya nggak jelas tapi rizkinya pasti ada lah. Jadi gajinya kadang nggak jelas tapi rizkinya apa? Jelas. Kenapa? Karena memang rizki itu pasti itu. Pasti. Makanya tenang-tenang saja. Tenang-tenang saja. Dan saya ulang kata Nabi, pesannya Nabi dalam ayat ini, dalam hadisnya apa? Bertakwalah kepada Allah dan perbaikilah di dalam mencari rizki itu. Maksudnya jangan rejang yang haram-haram. Nah pertanyaannya gini, kalau sudah dijamin buat apa kita berusaha? Kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah, kita nggak usah risau dengan apa yang dijamin oleh Allah, tapi lebih fokuslah pada perintah Allah untuk kita apa. Oh rupanya terkait rizki itu ada perintah juga dari Allah untuk kita. Apa misalnya? Allah suruh kita disuruh berusaha. Allah suruh kita beristighfar. Allah suruh kita sholat duha. Allah suruh kita silaturahim. Allah suruh kita sedekah. Allah suruh kita baca surah Al-Waqi'ah. Allah suruh kita dan macam-macam. Karena di dalam surah Ad-Dariyat ayat 22 Allah menyatakan wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Di langitlah rizki kalian dan apa yang Allah janjikan kepada kalian. Artinya rizki kita bukan di warung, bukan di kantor. Bukan, rizki kita itu di langit. Maka mutlak bagi siapapun yang ingin meraih rizkinya dengan baik dan benar, dia harus menempuh jalur langit dan jalur bumi, harus sekaligus. Jalur langit dan jalur bumi sekaligus, harus itu. Tidak boleh tidak. Ya buka warung, ya duha, ya kerja, ya istighfar, ya negosiasi, ya waqiah, ya silaturahim. Itu harus jalur langit dan jalur bumi. Karena sejatinya rezeki kita bukan di bumi, di langit sejatinya. Kalau jalur langit beres, jalur bumi insya Allah beres lah. Ini contoh ya, ini contoh sebelum kita tutup ya. Misalnya ada dua warung, ini ada dua warung. Ini jalur sunatullahnya gini. Yang ini enak, murah, pelayanannya bagus. Yang ini mahal, judes, gak enak. Kira-kira pembeli pilih yang mana? Yang ini kan, yang enak, murah, pelayanan bagus. Ini namanya sunatullah, jalur bumi ini, jalur bumi. Tapi tidak jarang saingan tidak kayak gitu. Yang ada itu gini, sama-sama enak, sama-sama bagus pelayanannya, sama-sama murah, betul ya? Tidak jarang pembeli cuma satu, sedikit maksudnya. Yang menggerakkan hati pembeli milih warung kita itu siapa? Itulah pentingnya tahajud, duha, istighfar, waqiah, silaturahim dan seterusnya, dan sedekah. Bisa dimengerti ya? Nah, kira-kiranya ini bisa saya sampaikan karena dibatasi waktunya. Semoga bermanfaat. Ada pertanyaan? Tidak ada. Baik, kalau tidak ada, alhamdulillah. Tidak ada kan? Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سووا صفوفكم فإن توصية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والمحصنات من
إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوذهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى
والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر الإخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان اللهم دفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحانك